Azul fell-awen, la chaîne-iw YouTube. Ass-agi ad nehder ɣef, amek akka tettwalim, ɣef les fraises. Aṭas i d-iseqsayen amek i ttnaqalen les fraises. Ass-agi ad nexdem une vidéo i d-iheddren ɣef la plante-agi. Tagi tura, isem-is ẓẓiɣ-ten ilindi, xaṭi, mačči ilindi, 2020, mais di ḥertadem. Isem-is ẓẓiɣ iqerra akken le mois d'octobre. Atan tura aseggas-agi fkan-d les fraises. Tura aql-aɣ nelḥa ciṭuḥ, aql-aɣ au mois de juillet. Donc tura akka c'est en retard. Bdan, mazal ttaken-d ciṭuḥ, mais mačči am umezwaru. Tura ad awen-d-ssekneɣ amek i tzemrem ad teẓẓum. Nniɣ amek i wen-d-nniɣ, tzemrem ad teẓẓum di ḥertadem, neɣ ma tebɣam di tefsut. Ma teẓẓam-ten di ḥertadem, ad tesɛum aṭas n les fraises di tefsut, par rapport ma teẓẓam-ten di tefsut. Ma teẓẓam-ten di tefsut, ad tesɛum les fraises d ṣṣeḥ, mais ad tesɛum kan ciṭiṭuḥ. Ad awen-d-ssekneɣ amek i tettnaqalen les fraises. Wagi tura d aqerru i wen-d-nniɣ, ẓẓiɣ-t di ḥertadem. Atan yebdan ttaken-d akkit i umi qqaren les stolons s trumit. Inim-iyi-d ma tessnem akka ismawen-nsen di les commentaires, ismawen-nsen s teqbaylit. Ad d-iniɣ ahat tinqalin, neɣ ur ẓriɣ ara. Inim-iyi-d ma tessnem ismawen-nsen, inim-iyi-d, ma ulac ad ḥewseɣ la prochaine fois, ad seqsiɣ ismawen-nsen s teqbaylit. Atan tura wagi aqerruy-agi, atan yefka-d amek i wen-d-nniɣ, isem-is les stolons-agi, neɣ ad d-iniɣ tinqalin, ahat ur ẓriɣ ara. Je préfère ad seqsiɣ, neɣ ad yi-d-tinim kenwi amek i s-teqqarem. Isem-is atan wagi tura, ad iqqim akka, ma yeqqim akka deg umkan-agi-ines, ad ixdem iẓuran, ad yelseq deg lqaɛa, isem-is qabel ad t-id-afeɣ c'est un autre plant. Ad sɛuɣ un autre plant dagi. Ma tṛumarkim aṭas, wagi daɣen, isem-is aṭas i d-ttaken, isem-is les stolons-agi. Atan wagi tura kif kif, wagi akk ad t-ǧǧeɣ ad yi-d-ixdem, isem-is imɣi nniḍen qabel deg umkan-agi. Tura ma tebɣam ad tnaqlem, tella akkin une méthode, ad tsersem akkagi un petit pot, isem-is, yesɛa akal daxel. Ad tsersem wagi sufella-ines, ad s-txedmem kan akka. Weḥd-s, weḥd-s, ad teṭṭfem ciṭuḥ, ha? Ad tessim akka, ad s-d-tafem la position lɛali, ad tt-txedmem, ad s-tesmirem aman. Weḥd-s, weḥd-s kan, isem-is, ad d-afeɣ, ad ṭṭfeɣ akka ciṭuḥ. Ur d-wwiɣ ara s ad ṭṭfeɣ, mais ad s-txedmeḍ akka. Voilà. Ad s-ternuḍ aman ad yeṭṭef i yiman-is. Ad s-teṭṭfeḍ akken, isem-is, après ad ixdem iẓuran. Ma tebɣiḍ ad tnaqleḍ ɣer umkan nniḍen, isem-is ad teẓẓuḍ kan, ad teddmeḍ s le pot-agi, ad teẓẓuḍ. Voilà. Les fraises ḥemmlent aṭas akal riche s les nutriments. Donc, ma teẓẓum, yelha ad termum akk, isem-is wakal-nni, termum akk ciṭuḥ leɣbar neɣ le compost, i wakken ad afen iman-nsen, ad tesɛum aṭas n les fraises di tefsut. Voilà. Ma tesɛam akka isteqsiyen, inim-iyi-ten-id di les commentaires. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi i d-twalam la vidéo-agi. Ar ass nniḍen.